Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aziya 30 tarík Julai 2023. Ónorare Rohingya MCN ottú foila cúrur mazé aijjó kemot manúic ókkol koumor ham gorédde fúne de hítare mattur loi marer. Eddin dui dinor bútore yó kissú maincóre dóri loi zaiyóre beci zulum goijjé de asé, 10 kilottú aiccé de manúic. Tóile buzí so, hoódde aró át iíne ne bonduk dóijjil de. Ke hoódde? Át iíne ne bonduk dóijjil de. Cis yián beci hóraf. Ziíne manúic 10 kilottú ailé, Bormattú ailé, Bangladecór ekule ailé, kemor mazé ailé, hítarare dóri dóri maredde óile, manúic híinore Bormaye thiañ diyé de uá no foribó, Moge thiañ diyé de uá no foribó. Zará marer hítaró zodi no goillé, zará marer hítaró zodi koumor ham no goillé, zará gorér hítararó zodi ítara marilé, ki óibo de? Zará marer, hítara yó nize no gorér. Hítara uggúa komiti ei foijjonto aijjó gothón gorí no fare. ARSA baade honó komiti Arkanor zobinollá nái. Arkanor zobinot ham gorédde honó komiti nái aij foijjonto. 96 mazé uiththíl de, hé óite cúru gorí ei foijjonto aij uggúa komiti no uçé, no uçér. Mari háile yó ARSA, Mogore marer en hoilé yó ARSA, moredde híin ó ARSA, kemot mari hádde híin ó ARSA, Bangladecór fulice dórer hoilé yó ARSA, Bangladecór fulice eri der hoilé yó híin ó ARSA, UN or mazé kes goillé híin ó ARSA, ar de asé duniyai bekkúa gail dedde híin ó ARSA re. Oinno honó manúic de dahá no za. Oinno honó manúic fílor mazé dahá no zadde. Koumor ham goríbolla, dec hamaibólla, koum tin guli maro, dec loibolla, decór ham goríbolla honó manúic dahá no zadde. Sirif ARSA zat baade. Tóile taráre maredde. Ítara bordac gorí, bordac gorí, bordac gorí tákedde. Maredde, tará bordac gorí, bordac gorí tákedde. Fir bhi ibá koum. Fir bhi tará sóicot mazé ezzonore ezzone dóriyore mariyore bandiyore mari no fare. Ezzonore ezzone dóri bandiyore mari no fare. Kiyá óibo ene? Tuñí añár faáthore dóijjo en hoilé añáttu uggúa faáth asé dé. Híbaye tuáñre dóribo. 20 zone, tuñí añáre 10 zon loi dóijjo dé na, añí 20 zon loi aiyóre dóriyum. Tuñí añáre 500 bonduk loi dóijjo dé na, añí 10 loi aiyóre tuáñre dóriyum. Mogor ekor uore ek, ekor uore ek, aij foijjonto ín gorédde. Aziya háliar bútore yó dui tin zon maincóre goilló de. Át iín bonduk dóijjo de, doinor manúic. Keén óibo de? Iín ne koumor ham goríbo né? Híinottú futizi uçíbo de iíne goríbo né? Te ítara gorédde iín hálla. Ítara zodi Bormattú aiccé dé, hétolla Bormat giyé goi dé, híntu aiccé dé né, iín loi né bonduk dóijjo dé. Tóile hé hísabor uore buzá zadde, Moge ítarare thiañ diyé, saic. Ekulti fara de hítara zodi ekule faraile mottor, 10 kilotti aiccé dé manúic zodi Bormát faraiyé dé híntu zodi manúic eçé kemot goille dé óile, ítarare dóri dóri maris, thiañ hodún lobi. Héndilla eggúa cis buzá no zar. Kemottú aiccé dé manúic iín dóri dóri, Bormattú aiccé dé manúic iínoré dóri dóriyoré maribi, bañdíbi, maribi, hótom gorí félaibi, thiañ uggúa mari faille hodún, duwá mari faille hodún. Ki óibo dé? Mamela yián loiyóre ARSAr maincé ki báfer? Tarár manúic Bormát ziyólot Mogé yó mari féler, Bangalot ziyólot Bangaliyé mari féler, fulice faileyó marer, Arkan Armiyé faileyó marer. Kemor mazé Rohingya koum hodún oinno koumor gulam óiye dé híine faileyó marer. Yián loiyóre ARSAye ki báfer? Inor bodola loibo né? Naki tuáñrar bodola tuáñrattú luwa foribó dé? Mani tuáñra yó to ARSA, inor bodola loibo né? Ki hoó? Oinno oinno mikká Bormar kintu hotá, Borma military dóille military mari farer. Ezzon dóijje, duizon mari faillám. Tóile bodola ói gel goi. Arkan Armiye dóijje, Arkan Armiye sózon maijje, añára ítarare 10 zon maillám, fañs zon maillám, dui zon maillám, bodola ói gel goi. Bangalor kintu kourt kasarir mazé foicá gorí dile alok ói zaiboi. Kiyá héçe ek thiañ dile añáre de, dui thiañ dile rui de. Yián honó hoó no forer. Dimokrasi dec beggúnot héndilla. Ek thiañ dile añáre dibo, dui thiañ dile rui dibo. Illa kissú decor mazé law and ubidi loiyóre kissú ham goré, kissú decot. Híin Eciyar mazé nái dec. Kemot hodún marer dé, óileó marer, no óileó marer. Kissúre Bangladecor mazé ek zagar mazé uggúa Hindu dari raikké, Sitang elakar mazé, 2000-or for for, naki 2000-or age hoó zani. Ói 2000-or age Hindu uggúaye dari raikké, Hindu íbare Bangladecor uggúa moulovi party asé, Cibir hoó. Hindu íbare fatal fatal dari raikké, dari rakíle to manúic beggín cúndor ói zagói. Hala ranga miya ói zagói. Hindu íbare moulovi party buli thári, baijjaiyóre lula banai, ar theng báñgiyóre musuriyóre, ói tará to dái ói. Maijjé dé sorkar party eriya. Mariyóre dái ói, forottí ítara hoói tar logiye hono maijjé hoil na, dosana. Hóde, tui Cibir de yián ói né, tui moulovi party de yián ói né. Hóde, mui Musolman udda no. Añár nam Hori Condro. Keén? Añí Musolman udda no, añí to Hindu. Tóile ya, añí Musolman udda no óile añí Cibir moulovi party honte óilam? Onno fan mazé moulovi party buli thári Hindu udda baijja guri guri diyé dé. Dece bidece zane. Yaiyo kemot ziín me manúic marer. Yar age 2018-19-or mazé de suri maitto, manúic ókkol dóri loi zai loi zai, fulicor añs fini fini dóijji buli hoi dóri loi zai loi zai, mura hañsar loi zai, mari di felaito, baire farattú aiyóre guli dóriyóre loi zaito goi, tin zon, fañs zon, hát zon miliyóre, tui ARSA nai, en hoiyóre guli mari, ucca zaiyóre suri mari dito, guli no maitto, suri maitto de. Héinla ek bosór, dui bosór soli giyói. Ya mattullu baijjar. Tará ki gorer? Teng hoidde, iín zodi koume koume hál no goródde óile, rakde aró beci ói zaibo. Ítarattú bare uitara hom no, ítarattú bare ítara hom no. Rakde aró beci ói zaibo. Ki óit fare? Osse zodi maredde híinor, uitara zodi ARSA ola bodola loito saádde óile, bodola lodde óile. Boumu zomin tumo hoódde, Borma sorkare manúic beci marer en hoiyóre duniya bekkúa, dase, en public ókkolore marer en hoi NUG sorkare ikká tikká nalis gorer uwa. Te yíante Borma zomin tuáñra de asé, media ola fusár goré, tuáñra bicí manúic maror bóle. Hóde zodi se añára manúic maittám, añára zodi manúic maittám, Bormar mazé gónda aní maille uggúa wá dara no táibo. Militeri manúic maille. Añára manúic no marir. Motor te sáti kemo manúic fori zargói de héndilla mazé. Manúic no marir añára. Wá ki ói, manúic no marer. Fori zargói de. Yá yó zodi tuáñra de eto mara maror, eto dóra dóror, en goror, ten goror. Ossé zodi híinor bodola zodi ARSA olaye zodi híinor bodola lodde óile dúilta aibó né hoiddúa, kiyá bekkún tarár nam fári giyói. Decór ham goredde yían. ICJ mazé yó tará, UN or mazé yó tará, Indonesia ye, Tom Indonesia uggúa asé de íte zaiyóre, UN or mazé yó tará, Bangladesh sorkaror mazé yó tará, Borma sorkaror mazé yó tará, international field or mazé yó tará, Rohingya refugee camp or mazé yó tará, tarár nam odde bekkúa. Nam engori engori óde eri. Ossé zodi ítara zodi bodola loito saádde óile, Borma zomin tuáñra hoban dúilta aibó né. Kucíc goró na, solution ot aibólla bóliyore. Bodola no lofán. Mara kiyá foré ezzonoré ezzonottí. Ínoré marodde yíanor bodol Mogoré maro na, buzá zaibó. Folonaye hoiyé dé, dosanaye hoiyé dé, tuáñra hodún manúic mari mari eri dódde none. Hámaka tó ítare tó íte siné, ítare íte siné, ítare íte siné, siné dé none. Eé. Mari mari eri dódde none. Eri dódde ítara dekíle, ossé ezzon dóri féille hódar kosóm furan hormiya kudda none laibo. Allah ye basok bas. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.